Hello. Good morning, Gopa. Nanay mo ang ipangayo nga video. Sa dili pa ko malimot, advance happy birthday di ay. Wish na ko nga sana palaging maligaya ka o healthy and strong. Kabalutang lisod ang kinabuhi kong FW pero para sa pamilya, laban lang. Uy, nangayo man ikagkanta nako. Pero tagaan ta ka. 2 lines lang. Kompletohon na nato ni og muuli na ka. Okay? Here we go. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal na ng iba. Yun lang. Sample lang. That's one of my favorite song. Okay? Congratulations pala sa imong bagong YouTube channel. Amping kanunay. Balna sa panahon karon nga naglain jud amping kanunay. Keep safe o kanala siguro babay na. Enjoy, salamat. Hello, Ann. Happy birthday. Hope this day is your very special day and you enjoy your 49th birthday. I miss you. Sana magkita tayo one day. Okay, happy birthday ha. Happy birthday, Ann. Thank you sa tanang kaayo nimo, permanente. Good health. Take care always, diha. And it's been an honor being a friend for how many years. And good health always, good health. I love you, BFF, and more birthdays to come.